Zaivain che bai ule he mi zo te hi kan ria tangin thil kan ti na renga kan zai na sa a kan zai thina zai a lo chuanin function a kim lo nin kan tha thina bik takin Zaipawl tel lo chuan in khom pui te po a howin kan ria ko ran hun poimo te po Zaipawl tel lo chuan a howin kan tha thina ama ro chu ta chuanin tun kum som ni don hi thlir le taila Zaipawl ma kan son lo ma Zaipawl ko ran thanga ko ran Zaipawl te bial Zaipawl te sinot Zaipawl te le Pawl dang Zaipawl rang te po kan om tam ani chu ta chuan kan zai dan kalphung te tu te na mo thiam kan ti deuh hlek anga an ron zai chuan chumi chu lo ngai thlapa in an na sak te kha an soundtrack ngai te ring tho in ti khan an zai dan ang deuh chia akal phung ang deuh chia tho ron zai khan ma se thiam tak to si lo khan kan lo zai a trong tangin soi taila kan lo copy paste ve ni deuh ber mai a chan ber pakhat chu Zaipawl lamah tui le solfa tui kan tam lo wang te tin hazirna solfa zir lem lo wa mi zai ngai thla lo sak chua ve thei tum ringot ang chi te atam tak wang ani beratin music zirna sikul te chu om te me uma se henga te hian solfa han zir tak na te mo a om lu tok lo wa instrument zirna te chu oma chung te chu no pang te le thalai jok te le puitling jok te pon zir tho ma se a solfa om zia tak te han zira chumi atanga hla han phua te mo om ze nei jok le moi joka hla han phua te han chin level dan te kha thiam turin solfa kan thiam to silowa ta chon mi thane ngai ten Facebook atang te WhatsApp atang te in engeng amote an soya an ziak thina ke nge po hian kalo ziak ve to ma ro chu zia ringota fiah tok lo te engem mo chen te lo omatin khang azir tur te kha khatiang an post na hmuna te khan an lo om lem kher lowa tin mani tu hun han hai chua te lo buaithlâk de ulek boka chung te wang chuan tun tuma tang hianin a theiang ang solfa zirna hanti chua thin kan tum dona mol te ani anga hemi thiam tam tak te chuan omatin keima thian te ngei te po in Zaipawl chungchang te le la siam dan te harmonize dan chungchang te po mundanga an siam ve thawa ama ro chu keima ril ruwa ron ti ka tum bere ro chu solfa mol te toy te hanena han hria thiam thei ngal mai tu le han practice han zir chhun zom ma ne lo ti re thei turang chi chu tiang chu ron ti chwa ka tum don ani zanin hi abul ran na ni wangin music chungchang toy te han soi taila music kan ti chuan rimoi mizo chuan rimoi ti in kan let mai a ta chuan rimoi ti po kha ai nang lo ta mai ni mi chi sang in rimoi kan hriat dan khai nang lo wa moi kan ti zong poi nang lo boka chu music hau sakna te po alo ni ve theya heta then khatta na moi ta kha then khatta chon beng cheng alo ni mai theya then khatta na ngai nom ta kha then khatta chon raw lo te po alo ni mai theya ri lo in siam a kha kaldan mumal taka akal khan rimoi alo ni thei chau ta chumi ta chon thil poi mo sang oma a characteristics te an tia music ni na poi mo zuale me mai pali oma chu zane ta chon bulran na tan kan han soi zo kanga masabera chuanin music chu hun bik nei a thil ri hi ani ti taila aum zia bera chuan music ani don chuan thil khan aron rik hun bik mumal tak ane kha ngai ta ni du huna khanin kut beng vak taila mo ani lo pon thil ti ri vak taila mo chingchang te po keyboard te po ti ri vak taila hun bik ane lo chuan hun bik mumal tak ane lo chuan rimoi khani theidon lowa tin ale lama chuanin hei film te po kan an thinanga film a kherlo po trek lari te tuiluang ri ang chi te po a hun taka anon ti rik chuan rimoi kha alo chang thei zel ta ni impon che khalam kha chu soi thui lu tuk lo taila adot le chuan music ni tur chuan thil ri kha music ani na tur chuanin san zong le niam zong ani atul ani campaign ringota
arik chuanin music kha atling tok thei lo ta ni chu om zia chuanin robot chong an ti mai fiam thote po kan an soi mai thin ang hi tian angil topin ari kha asang lai mo niam lai mo om lo khan aring mo ring lo mo khatiang om lo khanin alo ri thei ta thina chu lai chu a music khan ni thei tok ta lo ta thin ta ni chu bang chu music an in don chon san zong te niam zong te ane ngai ta heta sang tak changin oma changin niam deuh hlek te oma chang chuanin a lai lak lo a khamphei deuh hlek te pon oma ti khan a san zong charang rang ain chopol khan music ni na kha alo nei thei ta ni tin adang le a chuan tuna kan an soi tak zok ang khan music ani don chuan thil ri khan rin zong le zoi zong rin zong anei tur ni chumi chuan zoi po kha soi tel ta engtik lai po ring deuh mai ni tluan par kha chuan a moi tluan tling thei ta lo ta ri moi khan tluan tling thei ta lo ta a zoi lai deuh te omanga a ring lai deuh te po a om don ta ni chu poi mo le em ta ni adang le a chuan anung bera chuan music thil ri rim kha music ni na poi mo tak pakhata chuanin ri moi ani le thine tur pakhata chuanin timber an tia tone color te po an ti bok ta chu thil ri reng hi arik dan kha a inang lo ta ni ri siam deuh te ri bil deuh te hei nari kan han ti ang reng deuh nasal khatiang chi nari kan han ti ang chi te tin ri fiak deuh te ri thum niam deuh te ri sin tak te kha khatiang chi a kha a ri lo choda na kha ri thler tak kan ti hei to ro ri kan han ti ang chi te ri treng tak chingchang ri treng ang chi te chung thil pali te chu lo ngai to chun zom ve ta ula rin zong zoi zong ri sang ri niam ri moi dan rang tin chumi ba ka chuan ama sabera kan soi tak hun bi mumal takari ti kha apoi mo ta ni chuan adot le pe ka tang chuan kan zir tak tak to nga a basic a bul thut te atangin music kan ziranga thiam tham lek lek ron ti chu kan tuwanga in lo en chun zom ve zelanga khongai takin channel te po min lo subscribe sakanga in du zong te ni chon in lo like ve bokanga tin a le pe kan lo ti ve le in lo riat theina turin a notification dar lim te ka bel kha in lo click bok don ya klo me